Ràdio Occitània, l'emocion del país. Adieu, me soni Alba Mercadier, ambe mon fraire Jan anem vos contar de contes de la fada de la font. I aviá un còp una fada que viviá dins una font que l'apelavan la font de la fada, perque dins aquela font viviá una fada. E la fada l'apelavan la fada de la font. Un jorn i aviá un aigàs e un lapin arribèt a la font de la fada. Fada, fada, venètz me veire. La fada sortiguèt de la font. I a agut un aigàs ièr qu'a copat lo pont. Duèi n'ai fait un autre, mas aquel aigàs de duèi l'a copat e pòdi pas anar tornar veire mos parents per lor donar las carròtas. La fada sosquèt un briu e diguèt: Aital, aital, aital serà, ta familha vas tornar trobar. E la fada li faguèt aparéisser un pont de nenufar. E cric, e cric, e crac, lo conte de la fada de la font e del lapin es acabat. Una istòria escricha, contada per Jan e Alba Mercadier, 5 ans Jan e 7 ans Alba. Adissiatz plan, bon confinament e al còp que ven. Ràdio Occitània, emocion del país. Direm pas a la nòstra nena que i a tant d'estelas al cèl, voudriá pas mai clucar sos uèlhs. Direm pas a la nòstra nena que i a tant d'estelas al cèl. Direm pas a la nòstra nena qu'amont naut canton los aucèls, voudriá pas mai clucar sos uèlhs. Direm pas a la nòstra nena qu'amont naut canton los aucèls. Direm pas a la nòstra nena qu'en çaval nos cal tant plorar, se voudriá pas desrevelhar. Direm pas a la nòstra nena qu'en çaval nos cal tant plorar. Mès direm a la nòstra nena que canta coma los aucèls, que nòstre cèl es dins sos uèlhs, e se vòl la farem.